Saluton al ĉiuj, jen Ivo Die, via Dio, kaj hodiaŭ mi iras al jutubista kunveno. Nu, por tiuj, kiuj ne scias, jutubistoj kutime kunvenas en la urbocentro almenaŭ unufoje monate por diskuti aferojn rilate al Jutubo kaj ankaŭ por trovi kunlaborantojn, ĉar kiam vi kunlaboras kun alia jutubisto, eble lia spektantaro ankaŭ abonus al via kanalo, kaj tiel vi povas pli rapide kreskigi vian kanalon, sed estas problemo. Mi havas Esperantan jutuban kanalon, do kompreneble ne estas facile por mi por trovi kunlaborantojn, sed mi ankoraŭ ŝatas iri al la evento. Do, mi ĵus alvenis ĉe la loko, kie okazos la jutubista kunveno, sed ŝajnas, ke la plejparto da la homoj ankoraŭ ne venis. Do tio signifas, ke mi simple devas atendi. Ŝajnas, ke ĉiuj el jutubistoj en Sidnejo estas malfruuloj. Kaj kiel vi scias de miaj antaŭaj videoblogoj, mi ne estas unu el tiuj homoj. Mi devas ĉeesti eventon ĝustatempe. Kaj nun mi sidas ĉi tie kun eble kvin aliaj homoj kaj atendas, kiel ĉiam. Nun ni simple staras ĉi tie kaj ne scias, kion ni volas fari. Kiel vi povas vidi, estas multaj homoj kaj ni tute ne scias, kion ni volas fari. Bone. Fek, ni ĵus ludis Space Jump, kiu estas angla ludo. Kaj por tiuj, kiuj neniam ludis ĉi tiun ludon, kiam vi ludas Space Jump, vi simple devas salti en la cirklon kaj fari ion hazardan. Kaj tiam oni en la grupo diras "Space Jump", kaj vi devas ne moviĝi, kaj tiam la posta homo devas fari ion. Kiel vi povas vidi, rilate al tio, kion la antaŭa homo faris. Do, rigardu. Space jump. Okay. No. This is not how the scene is supposed to go. You have to be standing up behind a counter. This is a bank scene. And you, gun, higher up, higher up. Do mi pensas, ke tio estas... Ignoru min. Mi pensas, ke tio estas la plej malbona ludo en la tuta mondo. Ŝajnas, ke ĉiuj rigardas min. Hello. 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 Hola! Hola! Mi amo Esperanto! ¿Cómo estás? Ĉiuj pensas, ke mi parolas la hispanan. Ŝajnas, ke ĉiuj volas manĝi nun. Do mi supozas, ke ni faros tion. Ni nun estas ĉe la McDonald's restoracio kaj strange ĉiuj rigardas mian kameraon. Say hello. Say saluton. Saluton. Oh, say saluton. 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 Good. We got one saluton. What's that mean? It means hello. Say saluton. Saluto. Saluto. Hello. Say "Mi estas dikulo." I don't want to. Damn it! You're onto me! The TV doesn't send the television. It sends Say saluton. Silicon. Saluton. Saluton. Very good, very good. You just said hello. Oh, can I say something else in hello? Yeah, say "Mi estas dikulo." What? Mi estas dikulo. Mi estas dikulo. Hola, ¿cómo estás? Bien? Muy bien. Denove, ĉiuj el ili pensas, ke mi parolas la hispanan. Fek! Hi. Hi. Say saluton. Saluton. Everyone, say saluton. Saluton! Yeah! What language is this? This is Esperanto, you've never heard of it. Do, ŝajnas, ke ni jam formanĝis ĉion kaj ni nun foriras. Kaj ankaŭ mi volas prezenti al vi mian novan amikon, Masti. Ja! Is that a word? Actually, it is. Ja means indeed. Yes! Oh, it's so Kaj ankaŭ mian alian amikon. What's your name? Again. Say again. Daisy. Daisy? Blake. Blake. Oh, okay. I thought you said Daisy then. Yeah, Daisy. Okay. Daisy. I'm Daisy. Hi, nice to meet you. Hi. Hi. I'm gonna do a zoom in on your face, so smile really ridiculously. Yeah, that's a good smile. That's a good smile. Keep it up. Smile like Keep it David up. Copperfield. What is this? Nun denove ni iras al la parko. Ni tute ne scias tion, kion ni volas fari, sed ni iros tien. Jes, tien. Kaj tiu strangulo rigardas min tre freneze. Saluton, Masti, kiel vi? Ĉu vi bonas? Ja? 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 Yeah, you gotta really wobble the head. Ja! Ja! Mi volas lavi vin nude. Say it seductively. Mi volas lavi vin nude. Yeah. Now say it a bit louder, just in case. Mi volas lavi vin nude. Li volas lavi vin ĉiuj nude. Ni nun estas je la fino de la tago, do mi volas nun diri al vi ĝis, kaj ankaŭ mi vidos vin en la venonta filmo, kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mortigos vin.